Адуней гӏащаквгылынгьи абзыльхвагӏа атшыгӏв дахчагӏвта йырпхьадзитӏ. Ауи лакӏв аунагӏва нкъвгара, атгӏачва ртынчра агвныргӏвра зхъархару. Ауи швабыж йхъвдаквцӏара дупӏ йгьи йгвапапӏ. Ауаса заман цапхьадза абзазаща ацӏасквагьи тшырпсахитӏ, абзыльхвагӏа лыхъазлагьи аунагӏва дадынхалзаджвыкӏырныс йлыма мачӏта йцатӏ. Ауи йылтахъыпӏ йгьи йылкъарупӏ ажвлара уысква джьгарта дрылазларныс, йазалху ачӏвагӏакӏла дынхарныс йгьи хӏаракьат чпара тшалтырныс. Абзазара апныгыларта багъьа зкӏыз, зъачӏвагӏа апны адахӏвраква йырзынадзаз абзыльхвагӏаква Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу Псыжв кыт абиблиотека йгӏадрайгватӏ. Абиблиотека аунашвачпагӏв Швхӏагващ Зарема «Хӏара-хӏара ахӏвссаква» хӏва йызхьырцӏаз айззара дылгалырныс зырмурадхаз ашвхӏаусыгӏваква гӏалхӏватӏ. Йапхъахауата зынхара джвыквызцӏаз абиблиотека алшараква ауагӏа йдырдырра, апхьагӏвчва рпхьадзара йалархӏара, йыгӏвбахауата арыпхьагӏви абжьагӏви рысквш гӏалкӏгӏара. Ауи акӏвымкӏвагьи щарда мцӏуата йдырлъапӏаз асри бызшваква рымш ахьызла агвыргъьахъв айззара абаза бызшвала йакӏвдыршатӏ. Хӏбиблиотека уыжвгӏанчӏви библиотекапӏ. Зымгӏвагьи жвдыритӏ, апхъала абиблиотекаква хӏаннашылыз йымцаз заджвгьи хӏгьаъам. Хӏансабийыз, апхьарта хӏанапхьуз, хӏанстудентыз, закӏгьиква дасузлакӏгьи библиотека хӏадцылтӏ, закӏ хӏтахъыта хӏтахъыраква джьауап рзыхӏауырныс. Ауаса ужвы заман ари абиблиотека шӏыц уыжвгӏанчӏви библиотекапӏ, уыжвгӏанчӏви технологияла йырчвыпӏ. Угӏашылта азцӏгӏара акӏвымазтын джьауап уымауашта йгьаъам. Швабыжта библиотека шӏыцпӏ, бзипӏ, гӏв-отделкӏ амапӏ. Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа абиблиотека апны гӏвхъвшаракӏ нхитӏ: рцӏа йахӏбачву йрыквыргӏапсу йгьи ахвыцхъвыцква йырзалху алитературала йырчву апещ. Йапшым аныбжь йырту апхьагӏвчва йрыквыргӏапсу, рджьащахъвара хъызкъьалуаш гӏвра щарда гӏвнапӏ. Книгата йаъу ракӏвымкӏвагьи аинтернет гӏадрысабапуамца гӏазщтрата йыздзыпшу зымгӏва рауитӏ. Абиблиотека ауыжвгӏанчӏви амапсымаквала йырчвыпӏ. Ари абиблиотека хъхӏтӏытӏ уалагангьи уагӏа щардадзата йхӏызгӏайитӏ. Йалкӏгӏата йухӏварыквын ахъачваква ракӏвпӏ йщарду. Совет старейшингьи ашӏасуам, ари йбзазитӏ. Уыскӏ рымазтынгьи араъа тшгӏазыркӏкӏитӏ, абар ари акабинет апны йчӏвата йчважвитӏ, актовый зал йцитӏ, йгьашӏасуам. Зымгӏва возрастла йгӏауахвырквын, рахӏа йхвыцдзу зан длымата йгӏайыз асаби закӏ гӏвба сквша йыртугьи дгӏанагылхьатӏ. Ауи дызлахъвмаруашгьи хъвмаргачкӏвынква хӏымапӏ. Йгьи йхӏырхъвыхуанта возраст йгӏайквузла рахӏа йахӏбадзу хӏйазцӏгӏан, сквш 90 сыртапӏ йхӏватӏ, 90. Шугьаншура йакӏвапӏ. Ахъачваква ракӏвпӏта рыцӏа щардата йхӏызгӏайуа. Йхӏтахъыпӏ апхӏвысква рпынгьи хӏбиблиотека бзазарныс. Йауахӏвырквын апхӏвыс лакӏвапӏ рыцӏа хабар пшдзата йзыргуш. Уахьчӏва йыжвбауа, йыжвгӏауа атшыт швунагӏваква йыжвгахырквын, дасу швтгӏачва апны швалачважвахырквын, швсабиква йыргӏарыквын, швыгвлачваквакӏ йрашвхӏвырквын, рахӏагьи хӏызгӏайырныс хӏгвыгъитӏ апхӏвысква. Агвыргъьахъв айззара аурала дасугьи ачӏвагӏа дшазгӏайыз атурых гӏайхӏвахуан, йапшым алахь арыхъвартаква йырпщылу агӏагвалашвахра щарда быжьгатӏ. Малхӏваз Залиха джвлара уысынкъвгагӏвпӏ, ауаса щардагӏвы йгьрымдыруазтӏ ауи ари анархара йапхъахауата лылахь йангӏадсыл 1990-хауа асквш агӏан шакӏву. Ауи агӏан йапхъахауата «Адгылара» хӏва йызхьзыз ажвлара адкӏылара райззаракӏ далалтӏ. Ауи щтара ажвлара уысква джьгарта дрылапӏ. Ари атшын Малхӏваз Залиха лынцӏра аурала швапхата йлырхӏазла айззара йалакваз тшырцагӏвылшатӏ. Сара саба йаба йан лакӏвын йхӏылаз. Хӏхвыцын уалагатагьи ауи лажважвква, ауи йшылхӏвуз, ауи лыгӏвзачваква ауат йшабабуз, йшащтаныкъвуз, абызшва пшдзата йшныкъвыргуз, ахабза пшдзата йшнардасуаз, ахӏба йцӏба дшырдыруаз. Агӏвычӏвгӏвыс йнасып ангӏайуа рхӏвун. Хӏара хӏтажв-лыгажвква йшырхӏвуз ауи акӏвын, акъыль анаквшвауа акӏвпӏ рхӏвун. Акъыль аквымшвузтын абызшвагьи гьаъам, атгӏачвагьи гьаъам, анасыпгьи гьаъам. Съанхалакӏгьи съанызлакӏгьи суагӏахъа рбзира акӏвпӏ йстахъу. Суагӏахъа рпшдзара акӏвпӏ йстахъу. Ауат рбзазаща пшдза, арахьари хӏчкӏвынчваква гьсхӏвум, арахьари абызшваквагьи рдыруата, хӏкъральыгӏвагьи зымгӏва йырдыруата ауаса йхӏтахъыпӏ. Хӏыбызшвала уанчважвауа угвы гвыргъьитӏ. Упсы щта араса закӏыта тшхънатӏуа йцитӏ. Угвыла учважвитӏ, упсыла уарад ахӏвитӏ угвы апны. Йауа ухӏварыквын апш бызшва пшдза гьаъам. Да, йхӏалъапӏ, ахӏарыфква щардапӏ. Но банчважвауа агӏан йгӏаупшуашта, ари апш бызшва гьхӏмагӏастӏ хӏва йджьарщауата йаъапӏ. Кыти-кытла уанцара городгьи хӏцитӏ, акъала хӏцузтынгьи, ауи акъала ансхӏвара агӏан Черкесск гьакӏвым, Москва акӏвызтынгьи. Сара швабыж, сиздырума йшпасхӏвара, аныкъвараква бзи збун. Йгьаъам къральыгӏвакӏгьи акъала съамцаз. Ауи Азия бгӏалагата Европа апныдза. Ауи съацалакӏгьи са счӏвыкӏ дгӏасшӏашварыквын или сара дсыцта хӏанчважвуз агӏан, йанагӏхӏпшуаз агӏан сгвы йалахӏвун, йгьхъасцӏушым. Йачӏвбзи арат йхӏхӏвауа гьырдырам хӏхӏвата ауаса. Ауи сидырума, акъару абагӏабг хӏхӏвитӏ, ауи гькъаруум. Ауи гвыхътӏырапӏ, ауи гвыпшдзарапӏ, ауи гвнадасрапӏ. Зынцӏра амедицина йапызщылыз Кьашвауа Люба ауи ачӏвагӏа йапщылу алкӏгӏараква дрыквгӏашӏастӏ. Ауи зъачӏвагӏала йбзазауа, бзидздза йызбауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Айъазара ачӏвагӏа гӏалухта уанынхауа угвы-псы йхътӏыта ауагӏа урыдынхалра атахъыпӏ. Сара ари акыт сгӏатанагыжьтара йара зджьара сынхитӏ. Ауыжьтарагьи ауагӏа хӏрылапӏ, ауагӏа бзи гӏбитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс, сыздырума, закӏ йыхьуата, йхъагвы аквымкӏва йхӏызнашылуа зымгӏва ауи йапшпӏ. Йызгӏваду ахӏ йгьхӏызнейуам, ауи цӏабыргыпӏ. Дангӏауыдзхъагылра агӏан угвыли упсыли зымгӏва ухътӏыта йхӏвауа уаздзыргӏвра атахъыпӏ. Угвыла йгӏащтӏнамхуата узынымхузтын угьзынхушым. Ауаъара сквш щарда агагӏвгьи йхӏыцынхатӏ, сквшыкӏ, гӏвысквша йакъвыцӏхуанта йджьасщун са. Съанатӏа йгӏалсхызла датша ъанатӏа сзынхушта адуней апны, вот, съадзабзазаз сзынымхушта, вот, датшала ауаса всегдагьи, ну, йгьыздыритӏ, йгьазхъасцӏауата ауаса сгӏамгӏвайстӏ. Мартаза Земфира уахьчӏвала зымгӏвагьи дшырдыруа дунашвачпагӏвта акӏвпӏ. Ауаса Абаза район арыпхьарали культурали ахъвшара аунашва хъылцӏара апхъала сквшы 20 апхьарта дынхатӏ. География амадзакви аджьащахъваракви асабиква йрылалгун. Апхьарта сангӏалга асхъан Ставрополь пединститут сыцӏалын, бзи йызбуз апредмет сапхьауа салагатӏ. География, биология гӏалсхтӏ, йауа ухӏвушызтын, апхьарта хӏанапхьуз йхӏбачваква аклассква рпны институт дгӏалгагӏвацата Марина Абдуллаховна Симхова, уже Дсимхова, Чимова дхӏызгӏайтӏ. Ауи швабыжта джьащахъвата апхьара сахӏатква лчпун, ларгьи энергичнан, дпшдзан, лыбрагьи рахьдз йгӏадзауа, швабыжта дхӏгвапхауата апхьара сахӏатква акӏвлыршун. Ауи йгӏалцӏла география бзи йызбатӏ, сыцӏалын Ставрополь сапхьатӏ, сгӏалгатӏ. Бзи йызбадзауата сынхатӏ апхьарта, асабиква йъапшым конкурсква йалазжьуа Москва гьхӏымхӏватӏ, республика шабгу, Кавминводы шабгу экскурсия сырцауа, даргьи йыргвапхауа, саргьи бзи йызбауа абауаса сквш щарда сынхатӏ. Уажвгӏандзарагьи йгӏасгвалашвитӏ аурок. Апхьарта акласс сыгӏвнагыла география бзи йызбаквуз атемаква дакӏврыстында, асабиква тӏакӏв срыдынхалында хӏва ауаса сгвы йгӏанагитӏ уажвгӏандзарагьи, ауаъара бзи йызбауата сынхатӏ. Ауаса Абаза район дгӏанша асхъан, 2009 год, ауаъа нхара сдрайгван, ауищтара арайон сынхитӏ. Ауаъагьи йсгвапхадзауата сынхауа салагатӏ. Рыцӏа йсзычпуш рыцӏа щардата, смурадквагьи рыцӏа йрылахӏауата суысква ауаса йцан, йаргьи йсзаныргӏалуа, йсзаквыршвауа йызбузшва абауаса сынхитӏ уажвгӏандзарагьи. Хӏрайон хвыцызтӏхӏва хӏатгараква йгьхвыцым. Малхӏваз Лариса уахьчӏвала зымгӏвагьи дшырдыруа ауагӏа хъа-рызкъква рмацӏаура дазъазата, ауагӏа рыхайырква рыцналдасуата акӏвпӏ. Ауаса ауи унагӏвара даннашыл агӏан дшзыммацӏауаз зымгӏва рыхъаз йджьащахъвахатӏ. Сыммацӏауата унагӏва сгӏашылтӏ. Хтагъь заджвыкӏ сызрыдзуан. Спхащауата. Зынзаджвыкӏ гречка жвы рхӏван, гречка сабаргӏа ацӏабыргыпӏ, ари разкъыпӏ, йгьгӏамдыруазтӏ. Гречка гьгӏамжвуазтӏ, джарквей, кӏартӏоф, ауатква ракӏвын йгӏадыруаз. Агречка зымджвджвауата кастрюля хъвын сыргылын. Пу, рхӏвитӏ, йкӏачӏвитӏ ари, амагӏны йазхӏватӏ. Уже счӏвыуа салагатӏ, йгьгӏасгвынгӏвуам. Оказывается, йгьзымджвджвазтӏ, ауаъа нышвквакӏ алазарын, аколхоз дъанхуз йгӏалгквщан санхъва рыцхӏа. Йалаздыргӏайа, ауи аратква йхъагьи бынфӏйах йгӏасгвынгӏвытӏ рышӏахаква. Ауаса йбымчпахын уже нас йджвджвала рхӏван. А так бзи йызбун, апхьара сыцӏалын Нальчик. Сдокументква сцан сдавать счпатӏ, автобусла сынца сазцӏгӏауамца йгӏасархӏвтӏ. 1 сентябрь папа рыцхӏа сигатӏ. Сиган йгьсаухуам. Пять штук кондитерская игылапӏ. Анаъа акӏвзапӏ бни, анаъа акӏвзапӏ бни. Йшгӏазлакӏгьи пятахауа апны йанахӏауа документква гӏайахвын бнамгӏвайсх, йхӏватӏ. Бара брыладзуаштӏ, йхӏван. Ауаса сампхьауата сгӏаргхтӏ. Сгӏаргхызтӏхӏва са сгӏанхауа бнеуаштӏ, йхӏватӏ, вязальна бынхуштӏ. Йауыпӏ. Амацӏаура лбзазара йахъвыгхатӏ, йылъачӏвагӏахатӏ, ауаса лылахь йгьгӏанымылтӏ ари анархарала дырра гӏацӏылгарныс. Дзызпхьаз адзахра йапщылу ачӏвагӏапӏ. Ауыгьи мадзата лани лаби йрымдыруата дъанхуз ацех аунашвачпагӏв дгӏалцхърагӏан архъвыхраква дырхъысырныс дцатӏ. Сцан, ауаса первагьи скӏытӏ, второй экзаменгьи скӏын. Ну, вообще сгьгвыбзыгъа дуумызтӏ. Шсхъгӏвылуз счапӏы апны йшӏасхӏван сгӏаркӏытӏ. Сгӏаркӏызтӏхӏва чӏвызи йсчпушыз, йнасырдзахтӏ, йгӏацӏхырхӏвитӏ, йрыститӏ. Щта арылагьи шӏахӏвапӏ, анылагьи шӏахӏвапӏ. Счӏвазлушма, арыла сапшытӏ, арыла нарахв асхъан. Арахь ари щапӏыла йаныз ачвкъабгъьы сапхьауамца йанысцӏатӏ. Йа йауыпӏ, йа йгьаурым, схӏван. Сангӏаджвылцӏхуаз асхъан ари швабыжта йбтахъыз аба, лхӏватӏ. Бгьымпхащатӏ, лхӏватӏ, зын йгӏабыквсхын бхъгӏвылгӏатӏ, лхӏватӏ. Схӏватӏ, всё, точно сгьыцӏалуашым, са сгӏалдыршвдзапӏ, схӏван. Сгӏайхтӏ, сгӏайхын ари апш уатшануцата уыцӏашв-йуыцӏамшву апшра атахъын. Аконкурс дуун, шесть человек надзун на место. Ачӏвыйа, сан дгьсыцым, саба дгьсыцым, зымгӏва сгӏапшитӏ, ранчва, рабачва рыцӏпӏ. Сара схъа заджвыкӏ ацӏла скӏыдгылаквшвапӏ рыцхӏаква рапш. Сцан, стдзахьыз разов 15 сапшызапӏ. Йаныпӏ. Щта, йауа сапхьита йаныпӏ, йауа сапхьита йаныпӏ. Счӏвыуара гьгӏахъхылын сгӏайхтӏ. 90-хауа сквшква акъраль ахъазгьи тгӏачвипхьадза рыхъазлагьи йбаргвын. Нхартата йгӏанхаз Ларисагьи дызлабзазуш закӏы тшадылкӏылра атахъхатӏ. Ауаса мацӏаура джвыквылцӏатӏ. Уахьчӏвала йылмацӏауз арызкъква рыуа Москва агӏарбара йыргазгьи аъапӏ, Америка йанырщтийызгьи гӏаншатӏ. Абазар сцан зны заджвы дыквгылата пирог лтиуа йызбатӏ. Ари сла йтшумищтӏ, йсчпапӏта сгӏайра, схӏван. Уа спхащитӏ, заджвы дгьгӏаспшуам. Йызхъвыйа хӏва йгьазцӏгӏум, йауа аныла сцагвыщитӏ, йауа арыла сцагвыщитӏ. Шаъазлакӏгьи заджв дгӏацӏрытӏ, бгӏай арыла, лхӏван. Ауи лхвгӏан йылфуан, ари шхъагӏву анылхӏва, анахь сыннадзала сыла сацагӏата дарпахын. Ауаса йырхвгӏауа йсджвыквнаган щарда базар сыквызлатӏ. Агвыргъьахъвайззара йгӏадрайгваз 10-хауа акласс йапхьауа ахӏвссаква йрымаджьащахъвата агӏагвалашвахраква йрыздзыргӏвуан. Рыцӏа йчкӏвынквугьи, щарда цӏуата збзазара амгӏва заухьаз ахӏбачвагьи рылахь ръачӏвагӏа йшгӏазанагыз швапхата йырзалтӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура нхагӏвы Чквтӏу Оксана йапхъадзахауата акъвабыз бзи йылзырбаз ларыпхьагӏв Чвзыкьачыхъ Фаризат шлакӏву йгьи ауи шыншаз гӏалгвалашвахтӏ. Хӏхвыц-хвыцта ауи акъвабыз тӏакӏв тшанагӏбжьагӏан хӏгӏарылылкӏгӏатӏ, араса хӏгӏарылылхын зымгӏва. Ансамбль «Малышок» хӏва йхӏыхьылцӏатӏ, акъвабызквагьи гӏахӏылтын. «Малышок». Колхоз «Кубань» агитбригада хӏалалцӏан. Архъаква хӏцумца атшпщара минутаква тшанырпщуз агӏан анхагӏвчва рпахь хӏчӏвата ауат ргвы пшыхьта хӏрысуан. Ауат рлактаква хӏырпшуанта ани амш шабгу йгӏапсата, йпхдзыхӏвата архъа йылаз ргвы пшыхьта йтахӏрысуаз, ауат гвыргъьарата йтарцӏуз ргӏапсарагьи рхъаштылхуанта. Ауаса дхвыцта акъвабыз гӏащтӏызхыз Оксана уахьчӏвала лъачӏвагӏа дазъазапӏ. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура нхагӏвы ачӏахӏра хьызгьи дынкъвгагӏвыпӏ. Лкъвабыз абжьгьи хъара йгахьатӏ. Ари йапшу анйараква швабыж йатахъыта йырпхьадзатӏ, гвыхътӏыла йанайчважвауа, швапха анамырдауа, азаджви азаджви рыцӏа бзита йанабадыруа. Абари апш мероприятие згвы йгӏаташвата йанзыргӏалыз уахьчӏва Аллахӏ дшвызразхатӏ. Официальномкӏва абараса айшва хӏадзхъачӏвата йапшым хӏкыт дырра цӏолакӏ зму, закӏ змагӏнхата йбзазауа хӏкыт йту апхӏвысква гӏазжвдатӏ йахьчӏва абар ари азал апны, абиблиотека апны. Дасу йгвы ту йхӏвитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ахӏвссачкӏвынква йгӏадзынгылуа абанпараква ауат зымгӏва йрагӏитӏ, йрыларкӏваштӏ, ауи магӏны ду амата йспхьадзитӏ уахьчӏва. Аллахӏ дшвызразхатӏ ауи гӏазхъвыцыз. Джьащахъва щардагьи хӏагӏатӏ. Араъа йчӏву йзымдыруаз аджвгьи йгьаъам, зымгӏва хӏабадыритӏ. Ауаса дасузлагьи йхӏвуз джьащахъвата йызбауата шӏыц-шӏыц саззыргӏвыхуан. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ дшвзыразхатӏ, магӏны ду амапӏ уахьчӏва ари хӏчпауа амероприятие. Йауашызтын рахӏагьи йауацӏыхта, апхьагӏвчваквагьи щардата йрагӏаныс стахъын уахьчӏва хӏызквчважвауа шабгу джьащахъва щарда, пшдзара щарда йса-йсагӏан хӏрысабиквагьи рдырныс ауаса йстахъын. Йапхъахауата сайгвыргъьитӏ ари сцри кыт, сгӏатадрыз ацри кыт ахьыз пшдзата йанырхӏвауа агӏан. Ари атшын бзыльхвагӏа щардагӏв ръачӏвагӏа йазгӏайра ахӏатырла мгӏвата йамырдаз ахабарква быжьгатӏ. Ауат йрылан арыпхьара, акультура, азгӏвадарахчара, хӏаракьачпара йапшым анархараква йырпщылу. Дасугьи йджьащахъву йхъатачӏвы мгӏва гӏамидатӏ. Абиблиотека анхагӏвчва йадыргалыз агвыргъьахъв айззарагьи чакь аламкӏва рыцӏа йлахӏвара пшдзакву йгӏарылахуштӏ.